Hola y bienvenidos a este video donde les presentaré nuestro top 4, nuestras mejores aspiradoras inalámbricas del 2022. Comencemos. En cuarto lugar seleccionamos la aspiradora inalámbrica Tineco A10. Este modelo ultra ligero y versátil se puede transformar fácilmente en una aspiradora de mano. Esto te permitirá moverlo fácilmente para limpiar tus muebles, el techo e incluso el interior de tu auto. Además es compatible con un sistema de filtro EPA de 4 etapas de alto rendimiento que diferencia valientemente el polvo del aire. Con esto podrás aspirar el polvo liberando aire limpio y saludable con un contenido de alérgenos insignificante. Así será un aliado perfecto para las personas alérgicas. Con su nivel de ruido de 70 dB es muy silencioso y te permite limpiar sin molestar a los que duermen. Muy práctico con su motor brushless, le ofrece un funcionamiento bastante fluido, tiene un soporte de pared y una estación de almacenamiento para mayor comodidad. Esto te permite guardarlo de forma cómoda y sencilla. De esta manera siempre tendrá un hogar limpio y bien organizado. Este modelo tiene todas las bases necesarias para seducir y convertirse en la mejor aspiradora inalámbrica del 2022. Con ella vaciarás fácilmente la basura con un simple toque. No hay necesidad de pasar por el proceso desagradable y desalentador de tirar la basura. Como es habitual en Top Tier, si deseas obtener más detalles sobre las características técnicas y obtener los mejores precios que hemos encontrado en internet, vaya a la descripción de este video. Tendrá todos los enlaces en los que puedes hacer clic a su disposición. En tercer lugar seleccionamos la aspiradora inalámbrica Pretty Car Power. Este modelo puede convertirse en una aspiradora de mano con un solo clic. Le brinda la capacidad de limpiar el interior de su automóvil, la escalera, el techo y mucho más. Está equipado con un dispositivo ciclónico inalámbrico, lo suficientemente potente para una limpieza impecable. Dispone de un cubo de basura con una capacidad considerable que te permitirá aspirar una gran cantidad de basura sin necesidad de vaciarlo. Su varilla metálica telescópica y regulable te permite aspirar sobre diferentes tipos de superficies sin estorbar. Además, para los que desean una talla pequeña o grande, no tengas miedo, porque es apto para todo el mundo. Solo ajústalo y listo. Con su cabezal giratorio de 270 grados y su luz LED puede girar a todos lados y le permite limpiar rincones oscuros y de difícil acceso. Muy práctico, te ofrece un fácil ajuste mediante botón que hará más cómoda tu limpieza. Es accesible para todos ya que los niños y los mayores pueden utilizarlo sin ningún problema. Además es compatible con un sistema de filtro metálico duradero y práctico. Incluso puedes lavarlo sin miedo a dañarlo. Eso sí, deberías secarlo bien antes de volverlo a usar. En segundo lugar seleccionamos la aspiradora escoba inalámbrica ProScenic P10 Pro. Su batería de iones de litio extraíble y liviana le brinda una autonomía incomparable y le permite quitarlo e instalarlo fácilmente. Con esto podrás limpiar durante mucho tiempo sin interrupción. Muy práctico, este modelo se destaca de sus contrapartes por su pantalla táctil LED. Esto le permitirá controlar el nivel de la batería y su modo de funcionamiento. Con sus 3 niveles de potencia de succión regulable te ofrece una limpieza profunda e impecable. Tiene un contenedor de polvo conveniente que se vacía con solo presionar un botón. Mejor aún, para tener una aspiradora más duradera, tiene la posibilidad de desmontar sus accesorios y lavarlos sin ningún temor. Con su cabezal flexible y giratorio puedes limpiar todos los lugares que no suelen ser accesibles. Además, su iluminación LED te permite limpiar rincones oscuros como debajo de la cama y debajo del sofá, sin dificultad. Se puede convertir en una aspiradora de mano con la misma facilidad, lo que te permite limpiar el interior de su automóvil y más. Con sus 3 cabezales de cepillo separados se adapta bien a todas las escenas de limpieza. Y te recuerdo que para conseguir los mejores descuentos que hemos encontrado en internet, pincha en los enlaces de la descripción de este video. En primer lugar seleccionamos la aspiradora escoba inalámbrica multifunción Hover. Este modelo cuenta con un motor ultra potente para una succión continua y sin pérdidas. Con su peso insignificante y tamaño compacto puede transportarlo y almacenarlo fácilmente sin volumen. Le brinda 40 minutos de duración de la batería, lo que le permite limpiar durante el mayor tiempo posible. Muy práctico, tiene una posición de estacionamiento que le permite estar solo en el suelo. Con él no necesitará colgarlo en la pared como otras aspiradoras. Además cuenta con un electrocepillo LED ultra plano que te permite llegar a cualquier superficie oscura.
Para aquellos que tienen mascotas, no tengan miedo, la marca Hover ha pensado en todo con este modelo. Además cuenta con un cepillo turbo que aspira el pelo de las mascotas con un solo clip, incluye una boquilla para muebles y un cepillo listo para usar. Esto le ofrecerá un uso más óptimo. Con su nivel de ruido de 69 dB, limpiará silenciosamente sin molestar a las personas que duermen. Es considerada por algunos usuarios como la mejor aspiradora inalámbrica del 2022. Esto se debe a que te brinda la posibilidad de seguir estadísticas y consejos para tener siempre una aspiradora óptima desde su smartphone gracias a su aplicación Hover Wizard. Solo necesitas descargarlo. Ahora lo que les invito a hacer es ir a la descripción de este video y hacer clic en los enlaces para obtener todas las características y los mejores precios que hemos encontrado en internet para usted. Si este video te ayuda a tomar tu decisión, dale like, suscríbete al canal Top Tech para estar informado de los próximos videos. Nos vemos, esto fue Top Tech, chao chao.